Og ég heiti Anna María Tóma. Ég 20 ára og ég að læra læknisfræði við Háskóla Íslands. Ég tala íslensku og japönsku og ég lærði þau einfaldlega að ég búin að búa á Íslandi. Bara í alla mína tíu, fættist einnig stikkarsjómi og þess vegna kann ég íslensku. Og svo pabbi minn japönskur og hann talar sem sagt alltaf við mig á japönsku og við tölum alltaf saman á japönsku. Ég hef aldrei búið í Japan, en ég fer reglulega sumrin og svona. はじめまして。私はトーマ・アンナ・マリアと申します。20歳で現在はアイスランド大学で医学部を学んでいます。もうちっちゃい頃からお母さんがアイスランド人で、お母さんが私にアイスランド語で話して、で、お父さんが私に日本語を話します。で、もうそれでなんかちょっとこう、で、 もうお互いはお父さんはあまり、アイスランド語を話せなくて、ちっちゃい頃は話せなかったんですけど、で、それでいつも両親は、英語で話して。で、だから、アイスランド、私はもう、アイスランド語が話せるし、日本語も、まあちょっとこう下手ですけど、まあ話をし、あとは、英語も話せます。 Ég búin að vera á Íslandi í 13 ár og ég fer í mennsku kópói og ég að vinna á samt tíma. Svo tungumál sem ég veit eru íslensku, ensku og tagalog. Mamma mín talaði alltaf bara íslensku við mig þess í byrjun. Það var alltaf sagt henni að bara tala íslensku hreint, svo ég hefði miklu betur en það var like, there was a side effect to it that ég gleymdi tagalog. Þannig alveg until I was like 9-10 that I had completely forgotten about Tagalog. So when we went back to Philippines, I didn't understand anyone. I did understand, but I couldn't talk. Like, naiintindi ko lahat na nananaw, but it's like some words na hindi ko magets or hindi ko mapronounce. So parang gulo. Me llamo Dean, tengo 10 años, vivo en Islandia, en Reykjavik. Sé cinco lenguas, alemán, noruego, español, islandés e inglés. Pues viví un año aquí en Islandia, pero eso solo desde que nací, y un año. Luego viví hasta 4 años en Noruega, así que aprendí el noruego. Luego fui medio año en Alemania, bueno, seis meses, y aprendí el alemán. Luego me vine otra vez a Islandia y Og hvernig gengur að læra íslensku í skólanum? Ég held að það gengur bara ágætlega. Já. Já, sko, til dæmis það hefur opnað svona, þetta alltaf svona vara, svona, eins og ég gæti alltaf kannski orðið þýðandi eða eitthvað þannig, maður hefur þetta alltaf svona algjör bónus eða eitthvað. Og fengið að vera svona bara í rauninni svona partur af tveimur menningarheimum eða þetta svolítið klísja að segja þetta, en þetta það virkilega, sko. Og það getur bæði verið gott og vont. Því ég get náttúrulega ekkert eitthvað svarað fyrir öllu sem Japan hefur gerst alveg frá því bara landið var til og öll þessi skrýtni hluti sem stundum koma frá Japan. En annars er það líka bara mjög skemmtilegt, sko. Þá kann ég mörg tungumál, ég get ferðast mun meira. Maður sem að hýra for us to get which language we're going to use or which one we're about to study or for example when I'm in an Icelandic class it's much harder to understand some words because it's like it's not my mother tongue or it's even though if it's in my mother tongue I can't get it myself because I wasn't raised in the Philippines or learned in the Philippines so it's pretty hard to understand some stuff. Sometimes I translate it to English, which is more helpful than Icelandic or Tagalog. Að tala til dæmis við ættingja mín og svona því að ég þarf ekki alltaf að hafa pabba minn hliðina mér til þess að vera að tólka allt sem ég að segja eða eitthvað. Ég get bara, þú veist, hringt upp tólið og hringt í ömmu, þú veist, ég geri það reglulega. Tala við hann og spjalla hvað er að gerast og svona. Og að geta að tala japönsku, þú veist, að það svona
hjálpa mér að halda tengsli við fólki, japanska fólki hérna á Íslandi. En einmitt það sem mér finnst svolítið fyndið er að því svona móðurmál er alltaf svona, ég mynda mér alltaf að sé svona eins og tréstofn einhvern veginn, stór svona tré, og það íslenska mín. Og hjá flestu fólki þaðan kemur svona eins og enskan og danska, svona önnur tungum sem læri seinna. En hjá mér er ég þá með svona tvo stofna sem er íslenskan og japanska. Þá get ég talað við sko meira fólk. Þá get ég hitt til dæmis einhverja úti sem er kannski túrista sem koma hingað. Og þeir vita ekki til dæmis Spánverjar sem koma til Íslands. Þeir vita til dæmis ekki hvert þeir eiga að fara. Þá get ég bara talað spænsku við þig. Flestir Spánverjar þeir kunnu ekki ensku. Þannig að það er bara svona gaman að kunna mörg tungmál. Og það er alltaf á sérst laugardögum, það hefur alltaf verið alltaf frá því ég var lítil fyrir þetta að vera að safnast saman klukka 10 á laugardögum og vera til 12 og þá eru svona krakkar á öllum svona hálf japanski krakkar eða bara eru bara einhverju krakkar sem hafa eitthvað svona tengingu við Japan og foreldrar þeirra hitta. Ætli ég hafi ekki verið svona 4 eða 5 eða eitthvað svona þess, þetta var að byrja þá sko held ég. Það bara að núna, sko, ég fer ennþá, já, það er engin sem getur kennt mér eitthvað sérstakt núna þarna, en það bara gaman að hitta, víst, annað japanskt fólk og leika við krakka og svona, það bara gaman. Sko, ég stundum ímyndað með hefði ég ekki kunnað japansku, hefði ekki kunnað íslensku. Það væri örugglega heiminum minn svona helmingi minni, eða því sem mín sýn á heiminum einhvern veginn. Og bara með því að því, það er ekki bara að kunna tungumál, það kemur svo mikil alls konar svona menninga eða tilfinningar hugsunahátti með tungumálinu og algjör svona þjóðar svona svolítið sál eða eitthvað. Því, fyrir mér þá ég náttúrulega bý á Íslandi, en fyrir mér er líka Japan mitt heimaland, skilur við. Coolest thing about it would probably be talking behind people's back. No, ok. Þegar ég hanga með íslensku fólki, þetta er að sjá mig tala með annað tungumál, en að their faces, at least, hvernig þeir haga sér, þú frá og vera ekki eitthvað shocked og maður frá yeah. Já, það er heldur betur gaman að tala svona skiptum tungumál, ekki alltaf vera sko með sama tungumáli bara allan tíma. Já, þú getur ferðast aðeins meina því þú getur farið sko til annarra landa og þar í þessu lönd geturðu bara talað þitt tungumál sem þú kannt. Það er svona frá gaman. Ég held það ætti bara fyrir fólkið því að vera best að láta þeim læra tungumál sem er notað því þeir verða alið upp hana á Íslandi og það er notað mest þar en það er ekki, því ætti ekki heldur að gleyma móðurtungumál eins og hvað sem mitt var að mamma fekk alltaf svo mikið svona, bendingu að tala bara íslendingu og bara vera íslensku heima, að vera talað íslensku heima alls þar og við förum. En það var, málið var að maður gleymir móðutungumál sitt svo fljótt. Svo ég var alveg til 4 ára á fylsöfum. Kom hingað til Íslands og frá þann dag ég kom hingað töluðu bara íslensku. Og ég gleymd alveg bara móðutungumál, þannig að það er best bara að hafa bæði nema bara kenna börnunum sínum hvað er minn. Hver tekur bara sína ákvörðun það hvernig þau ala upp sín börn? Ég ætla ekkert eitthvað fara að vera að segja að þú átt að gera þetta svona eða svona svona. En ég alveg að tala að það finnst mér alltaf lagi þótt að fólk svona verði svolítið, ég veit ekki hvort það sé strangara eða bara þrjóskara ennfaldlega í að halda við sínu, þótt að þið tali kannski ekki eins og þeir eru fullur um einhver fullkomna eins og kannski filipínsku eða eitthvað þannig að þau allavega haldið því við og kannski haldið líka við alls konar menningar svona einhverju þjóðardagar eða eitthvað í sínum löndum og svona og bara að gleyma ekki það að svona halda sig við því að þetta er ekki alltaf erfið fyrir barnið. Já, ég held það allavega, sko, þetta var ekki alltaf erfið fyrir mig. Hefði pabbi minn ekki verið svona í rauninni strangur og ekki gefist upp á að tala við okkur japansku því það er náttúrulega því ég skil alveg að fólk vill alltaf því sem barn og foreldrar að tala saman það vill náttúrulega tala það tungumál sem er auðveldar að tala það sem það kemur samskiptunum hraðar en ég held að fólk verður bara svona hafa aðeins meiri trú á börnunum sínum því það getur alveg
mikið meira en fólk heldur í rauninni. Börnin sjá bara tróa sjálfum sig og þá er þetta alveg ekkert málhaldir.